Moi roztomili, posłuchajcie o Trangielcie, co to wobec było. Jeszcze do dzisiaj na cieszyńskiej ziemi je takowny zwyk, że jak się komu coś ich przywiezie, lebo przysmyczy ku chałupie, to się mu za to płaci. Ale okrom tego się jeszcze coś ich dowo więcej. A o tym by chciał tukaj kapkę podrzistać. Hańdowni, jak baj furmon przywiózł wągli ku chałupie, to się mu płaciło tela, wielase kozą. Coś ich za wągli, a coś ich za przywiezieni. Ale jak już wszystko było w corku, to gazda mu pololi sztampelle gorzołki, a gaździno mu wrazili do kapsy jeszcze jakiś grejcar, a prawiło się na to, że to jest trangiel. Kiejsi się go musiało dać, bo inaczej taki furmon mógł drugi roz nie przyjechać, albo przyjechać nie skozi, na sam koniec dnia, bo był nasrany. Tuż dycki, jak se coś i gazda z gaździnką obsztelowali ku chałupie przywieźć, to się jeszcze płaciło trangiel. A jeszcze kiejsi hańdowni, jak się furmaniło koniami, to se furmon siodł pod stromem, koniom się dało dpić, a niż chłopi ściepali baj drzewo z przyczepy, to już gaździno mu nalała kompotu, a dała kąsek buchty. Bo wiecie, kiejsi były ganzingsze czasy. Ludzie mieli wzocy, że im ktoś coś ku chałupie przywiózł. A przeca nic za darmo, bo koniom żrać było trzeba dać, koła namazać, a einszpyner przeca furt sprawować. A hańdowni nie było traktorów, ani wielkucnych aut, że oto się zadzwoniło, a oto za godzinę już wągli było na placu. Trzeba było se wszystko do przodku objednać, a czekać, aż furmon ku chałupie z koniem, a z wozem ku chałupie przy drepce. Wiecie, ten trangiel to już był taki zwyk po dziedzinach, a ludzie go dawali do kapsy tymu, co im przywiózł drzewa, ziemnioków, najor, jak im chybiło, lebo a i hebzio z lasa. Nie trzeba było tego smykać z daleka, na tragaczu, lebo w dzichtach, a wszystko naróz było na placu. Ale co by trangiel dostać, to nie trzeba było furmanić, bo se wspominam, że jak staro ciotka chcieli coś ich z magazynu, to mi wrazili do kapsy jakieś grejcary, a dycki prawili, to co ci zbydzie, to se niechaj na trangiel. Tuż jako dziecka my razi gonili do obchodu po jakiś ich wieca, co ich wartko starka, stazik albo stary ujez potrzebowali, bo my wiedzieli, że dostanemy coś ich za chodnik albo za cestę. Jak to było, kańsik dali. A i mama, jak im chybiło mułki, to nas po nią posłali, a już ty drobnioki, tą wydówkę, co my dostali, to był ten trangielt na bombony. No a pocztoż też dycki miał dobrze ze stazikami, bo im przyniósł roz za miesiąc pędzej, bo starka już na niego dycki pierwszego czakali, a jak już przyjechał na kole, porachował grejcary, to mu stareczka dali trangiel, bo dycki był chned rano, a jakby mu nie dali, to by mieli pędzej w ten dzień iny barży po południu, albo i na drugi dzień. A wiecie, to wyglądani z okna nie stoi za to. Do dzisiaj się dowo trangiel, a ani o tym człowiek nie wie. Ba i zadzwoni się po wągli, przywiezie go za godzinę szykowny szofer, tuż się mu dycki do na piwo. A korzycie se przywieźć jakieś jodło, to też tu mu synkowi docie jakiś grejcar na więcej, bo przeca niech mo. Trangiel to nie ma wiela, oto porę złotych, ale dlatego, co wam cosik przywiezie, to je cosik. Trangiel to je też takowno tradycji, co ją worce furt dzierżeć, bo wiecie, dycki lepszy mieć wągli na placu rano, jako po południu, a pędzej pierwszego jako drugiego, albo i trzeciego. Jak zapłacimy tych porę złotych więcej temu, co nam cosik przywiózł, gans na tą godzinę, co my chcieli, to znaczy, że mamy w zocy jego robotę. Bo przeca na cieszyńskiej ziemi było dycki tak, że jak się coś kozało, to spolegliwy tu stelok to zrobił, a jak to nie poradził zrobić, to prawił, że nie zrobi, ale w ten czas przyszedł o trangiel.